Una muy buena cabrilla con el blanquito. Oye, ¿quién iba a decir? Es normalmente un señuelo que yo no utilizo, color blanco, pero pues vinimos a intentar a probar algo nuevo y ya llevamos dos muy buenos pescados. Miren, con el blanquito ahí de la tienda Pescado. Vamos a seguirle dando. Y se marchó. Ya tu barco le llamó. Se nos